Kemudian, liyuqilla ma tafrah bihi, yaqillu ma tahzan alaih. Liyuqilla ma tafrah bihi, yaqillu ma tahzan alaihi. Ata nyang ka neupeugah-peugah meunoe lé teungku, lé teungku, lé teungku, itulah memang peugah ka lagée droe buet itu huköm. Kemudian teupiké deungon akai pakon teuma bék le that. Peugét lé teungku, liyuqilla ma tafrah bih. Peuniet bacut barang nyang mangat puah teuh, barang nyang puah teuh beuniet bacut teungku. Pakon keu meunan, yaqillu ma tahzan alaih. Niet susah teungku. Meunyoe barang seunang niet, susah pih niet teungku. Lhée peue sagai nyang na barang teungku. Watée gadôh, lhée peue runoe tu. Kan meunyoe na limong nam peue pakri, ya, tujoh peue susah teungku. Nyan guna. Nyan droe meunan. Meunyoe nan sama dengan di kunci. Bék meujeuet. Meunyoe pih nyoe nan le jeuet, tapi bék susah, antai. Man satu-satu jalan nyak jih meurumpok han susah antai le gadôh, sama dengan di jih han meuteumé seunang antai le jih. Antai le jih han meuteumé satu sifeuet geutanyoe jih beudôh, karena nyan titipan. Maka antai gadôh hana le geutanyoe mengeluh karena teupunya itu geucok pulang. Ha. Pakon keu jeuet karena antai le meurasa geutanyoe ka rayeuk, karena teuanggab bandum milék geutanyoe teungku. Meungingat karena teuanggab bandum atra droe teuh, bacut mantong geucok pulang lé ureuëng cok ka teuanggab nyang bahwa ka geucok pulang atra lôn. Tapi meunyoe atra droe teuh kon sapeue, ubé na geucok pulang, laba ka tinggai 200 na geucok pulang, raseuki teungku. Tapeugah, ka le goe tapeugah-peugah, teumé ngeuleu ék teungku ka. Ka meuteumé sehat, 30 thon, 40 thon, 50 thon sehat teungku. Ka umu 60 mantong sehat. Bak watée 70 meusakét teuh. Alhamdulillah teungku. Baroe sabé, 1 sampai 60 sehat. Artinya ka beuna 60 thon teuh sakét ukeue nyang baroe sabé teungku. Ya sadup sehat ngon sakét teungku. Ya baroe item teungku. Tapi pane, paléng-paléng teuh limong nam thon sakét sagai teungku. Ai likot sép jai sehat kan. Ha, ini meuwat teungku bunoe, maka alhamdulillah. Tapi alhamdulillah dengan teungku. Ha. Liyuqilla ma tafrah bihi, yaqillu ma tahzan alaih. Artinya, bék leupah that galak keu le teungku barang nyang jeuet keu seunang. Tolong usahakan, tolong keucilin, peuniet bacut barang nyang taseunang. Makna barang taseunang beuniet bacut kon beu-o keu le teungku. Artinya, bék tapemang tapeugét nyang kon-kon, nyang peunteng meurumpok ma tafrahu teungku. Meunyoe tapeugét barang nyang nafrahu deungon nyang kon-kon, sama dengan leupah that jai kira-kira jih gata akan gundah teungku. Cit le susah deungon teungku. Pakon keu le susah, karena le that talingkeue garéh bak tamita seunang teungku. Le that talingkeue garéh bak tamita seunang, maka jai that susah bak tateurimong peue atra garéh nyang ka tamita teungku. Ha, nyoe nan kon beuniet ngon beuleu teungku. Kon niet beuleu nyang geutham, bak mita le di luwa garéh beuleuheun. Karena singoh pakri, brat that risiko bak geucok barang ka le. Ha. Meunyoe 200 krek tanoh, 200 boh keudè pakri. Ban 200 boh na sertifikat teungku. Na hék dia bertanggung jawab teungku. Putra, talong teungku, toh. Nyoe, talong, toh. Na hék teungku. Na hék teungku 200 boh pintoe, 200 sertifikat kan mak keuteu bin teungku. Na saboh kios, putra talong, toh, surat. Surat keuchik na teungku. Na bri hék teungku. Padahai saboh sagai bin. Ha, itulah kira-kira jih perbandingan teungku. Jadi sama dengan keu le nyang geutham teungku. Keu le nyang geutham. Hai deungon jaweueb teungku. Pakon? Karena nyang biasa jih, le itu harôh di luwa garéh. Sampai luwa garéh, han bagaih le teungku. Nyan kesimpulan nyan teungku. Meunyoe le adalah secara mendadak, nyan ka di luwa garéh nyan. Tapi le ék bacut-bacut, nyan asli teungku. Rayeuk, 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 rayeuk sibuleuen, paih sibuleuen ka jeuet po teungku. Tapi dua uroe ka meuri rayeuk, nyan gantung teungku. Kon boh asli teungku. Ha. Ha, kemudian dipeugah teungku, dar'ul mafasid indal uqala ahammu min jalbil masalih. Balek ngon apa-apa gitu nyoe, dar'ul mafasid muqaddam ala. Nyoe balek. Dar'ul mafasid indal uqala'i ahammu min jalbil masalihi. Ha, kemudian tahindari barang yang mengakibatkan reuloh. Meunyoe dalam penilaian ureuëng nyang punya akal, leubeh peunteng daripada kira-kira meurumpok keumeunangan, meurumpok keupuasan kira-kira jih bila troh barang jih Teungku. Troh jih meurumpok keupuasan, watée troh jih adalah meurumpok risiko, sama dengan toh tacok, piléh keupuasan peue jaga bék risiko, utamakan bék troh risiko. Watée na nyan puas. Teutapi adalah apabila keupuasan tersebut kana na keupuasan seubatas, teutapi risiko dilée na leubeh rayeuk. Nyan peue atra nyang tapeugét, hindari bék keunong risiko. Peue atra bék keunong risiko, yaitu bék mafasid, bék bak salah. Meunyoe nan peue huköm jih, le kira-kira hana meurumpok risiko teuh le, na peue-peue. Ha, nyoe ka takait-kait matan nyoe matan ka likot Teungku. Nyoe nan nyang geutham bék le pakon, karena le nyang meurumpok kira-kira risiko geuhon teugadôh, nyoe le nyoe ada jeuet bék. Adapun le seumaken le meutamah risiko ujong teuh na, nyoe le nyoe geuyue Teungku. Phon le geuyue Teungku. Pakon le péng kan, pakon neugara nyan soe peugah. Siblah nyan Teungku jih peugah meuseujid. Nyang ideh, nyang jok siblah teuk Teungku. Ideh nyoe bék tajok siblah, saboh sa ideh jok Teungku. Rezeki kan nyan kan. Ha. Nyan bapak nyang tanyong siboh, tak boleh ni. Je? Tak boleh ni. Je? Na 20 boh risiko, boh sibul, 20 boh tanyong Teungku. Ha. Maka jadi chan Teungku bina ureueng tamong keunan Teungku.